Anhte Karai Kasang a chyeju kata hta e, ya, ai mungga hpe bai hkam la ga, ga baw hku na gaw, Karai Kasang a nsen hpe anhte gara hku na lu na ta, ngu ai ga san ga baw hte rau, ya, dai na kadun mi mungga hte rau n-gun jaw mayu ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai, Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw nsen re, Karai Kasang a ga nsen shingran ga rai nga ai. Mungga shaka dingsa gaw yu shaloi, ningpawt ninghpang gaw yu shaloi gaw, hpa hpe mu lu ta nga yang ni, Karai Kasang jai lang mat ai masha ni yawng mahkra hpe gaw, hpa de bungli galaw ta nga, Karai Kasang a nsen hpe madat nna bungli galaw ai. I ga shaka nnan prat de du wa shaloi, Yesu na prat de du wa shaloi mung, Yesu mung hpa de dang yang, Kawa Karai Kasang a nsen e ga hpe e shi madat na bungli galaw hpe mu lu ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, hpa ra ta yang, Karai Kasang a nsen hpe anhte na lu na hte, dai Karai Kasang a nsen hta anhte Karai Kasang a matsun maroi ai mungga nsen hta anhte hkan nang hkan sa asak hkrung na matu gaw, dai ni anhte na matu grai ahkyak ai lam rai nga ai, ngu hpe shawng nna tsun yu ai. Yang gaw, Chyum laika daw langai mi hpe anhte jawm madat hkam la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 18 hpe hti na, Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 18. Shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai, tara hkan shatup ai wa chyawm gaw a nga ai. Ndai gaw tsun da sai, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa rai na, shingran ga, Karai Kasang a ga nsen, dai ni anhte hta ra nga ai. Dai gaw, dai ni anhte, mi sha mung tsun ai, Hkristan tai grai na sai, Hkristan tai wa ai grai na sai. Dai gaw, dai ni anhte Hkristan tai grai na sai rai timung, anhte Karai Kasang a nsen hpe gade lang anhte na sai, gade ram anhte na sai, gara hku na anhte na lu na, ni, ndai hpe e anhte jawm myit yu ga, n-gun jaw. Dai majaw, dai gaw mi sha ga baw gaw tsun mat sai hte maren, Karai Kasang a ga nsen hpe, shingran ga hpe anhte gara hku na lu na, Karai Kasang a ga nsen hpe lai wa sai aten hta, ningpawt ninghpang hta gaw Karai Kasang a nsen hpe anhte atsawm sha na lu ai. Ningpawt ninghpang gaw, Adam na prat hte yu shaloi, Adam hpe Karai Kasang nnan hpan da aten hta e, Karai Kasang hte rau Adam hte hkrum shaga ai, rau ga shaga lu ai, rau mu lu ai, rau nga lu ai. Rai timung, hpa majaw Karai Kasang a nsen hpe anhte n lu na mat ai, Karai Kasang hte hpa majaw anhte tsan gang mat ai, Karai Kasang hte hpa majaw anhte daw hka mat ai, ngu Karai Kasang hkang da ai tara i, nang gaw mi sha hti mai Chyum law gaw, tara hkan shatup ai wa chyawm gaw a nga ai, nga hte. Rai timung, dai ni Adam gaw Karai Kasang hkang da ai tara hpe shi tawt lai kau dat ai, i, n hkan shatup kau dat ai. Karai Kasang hkum sha ngu na e, Karai Kasang tara jahkrat da ai hpun kaw na namsi hpe e, shi sha kau dat ai marang hta e, kadun dawk tsun ai ga e, sha kau dat ai marang hta shi gaw hpa rai mat wa, yubak mara shi gaw du mat wa sai. Dai shani kaw na hte rau anhte hte tsan gang mat wa, hpa hpe n lu na mat ai, Karai Kasang a ga nsen, Karai Kasang anhte hpe shadum jahprang ai, Karai Kasang anhte hpe sharin achyin ai, Karai Kasang anhte hpe tsun ai ga hpe, dai ni anhte n lu na mat ai. Hpa a majaw, yubak a mara a majaw, yubak mara a majaw anhte n lu na mat ai, Karai Kasang hte anhte tsan gang mat ai. Hpa majaw dang a, Karai Kasang gaw chyoi pra ai, san seng ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, anhte hta hpa nga ma le, anhte hta e yubak mara ngu ai Karai Kasang a hkang da tara hpe tawt lai kau ai a majaw, anhte gaw yubak mara nga ma le majaw, dai yubak mara hte rau Karai Kasang hte rau gara hku ma, rau n lu nga mat ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte tsan gang mat ai hta n-ga na, dai ni anhte ni Karai Kasang a nsen hpe mung anhte n lu na mat ai. Dai majaw, hpa rai wa dang a, shinggyim masha gaw shi kam ai hku na e asak hkrung wa, tinang a machye machyang hpe madung da dat, gara hku di yang htuk na, ndai hku di yang htuk na re ngu na, tinang ta la ai hku na, galaw mat wa lam ni law law nga wa majaw, dai ni hpa rai wa da nga yang e, dai ni hte dai ni Karai Kasang a man hta e shut shai lam grai law wa, shut shai lam law law byin wa. Dai majaw, ga shaka dingsa ningpawt ninghpang gaw yu shaloi hpa hpe mu lu ta nga jang e, Karai Kasang gaw ta shinggyim masha ni hpe yu nna e, myit malai lu ai. Shi hpan tawn da shinggyim masha ni maru marang re e, yubak hkrai galaw na e, matsat shabat rai na asak hkrung ai e, num shaw la shaw rai na maru marang rai na asak hkrung wa. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa tsun ai ta nga yang e, dai shinggyim masha ni hpe mu na Karai Kasang hpa rai, myit malai lu ai, Noa prat shaloi e Karai Kasang tsun ai ga rai nga. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai aten hta mi sha tsun ai hpa majaw masha ni gaw maru marang rai ma a ta nga yang e, shanhte na asak hkrun lam hta yubak mara hte hpring chyat nna Karai Kasang a nsen hte shanhte tsan gang mat ai majaw, dai ni shanhte na asak hkrun lam hta e maru marang rai ma wa, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai, Karai Kasang a man hta shanhte ni hpe Karai Kasang gaw myit malai lu ai madang de she du mat wa. Yang gaw dai ni anhte Karai Kasang a shingran ga Karai Kasang a nsen hpe anhte gara hku na lu na, na lu na matu gaw hpa baw ra ta nga, dai ni anhte na asak hkrung lam Karai Kasang a man hta e san seng ai chyoi pra ai asak hkrung lam hta anhte du du asak hkrung nga na matu rai ahkyak ai. Dai gaw, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hpe bai myit yu ga, ngai kaja wa Karai Kasang a man hta e san seng ai, chyoi pra ai hte ngai asak hkrung nga lu ai wa rai nga a kun? Dai ni anhte myit sawn sumru ai lam, anhte tsun shaga ai lam, anhte galaw ai magam bungli lam ni mahkra hta, anhte jawm myit yu ga, ngai galaw taw nga ai magam bungli, ngai myit taw nga ai, ngai myit ai lam ni, ngai tsun shaga taw nga ai lam ni, Karai Kasang a man hta kaja wa ngai san seng ai hku na, Karai Kasang ra ai hku na ngai lu galaw taw nga ai i, ngu hpe myit yu ga. Dai gaw, Karai Kasang a mungga kaw yu shaloi, Karai Kasang a kasha jet ai wa gaw, lu nan lu galaw rai nga. Ya, Zake na asak hkrung lam kaw yu shaloi, Zake gaw kang hta ai wa re. Shi hpe kadai n ra ai, shi na asak hkrung lam gaw kang hta n gaw i, manang wa kaw na adip arip e na e la rai nga. Shi a asak hkrung lam n hkru ai re, i, masha man hta shi n hkru ai, rai timung, shi na asak hkrung lam Yesu de hkrum mat ai aten hta, shi hpa baw rai ma, shi na asak hkrung lam gaw galai shai mat wa ai. Mi na asak hkrung lam zawn n rai mat sai. Mi gaw shi masha ni kaw na la, adip arip e na shi la ai lam ni galaw ai. Rai timung, shi Yesu de hkrum ai shani kaw na, shi galai shai mat wa ai. Chyum laika gaw yu shaloi Yesu Hkristu a prat hta mung anhte yu yu ga, dai Chyum laika gaw Karai Kasang jai lang ai masha ni law law hpe yu shaloi gaw, shanhte na asak hkrung lam ni gaw lai wa sai aten hta gaw, n san n seng wa asak hkrung lam re i, Karai Kasang a man hta e n shawp n kap wa rai timung, Yesu de hkrum ai shanhte mungga nhtoi hpe lu la ai shani kaw na shanhte asak hkrung lam ni galai shai wa ai, Karai Kasang a matu, Yesu a matu asak pa ap nawng kau gwi ai du hkra rai wa ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta gara hku ta? Yang gaw, Chyum laika langai mi hpe bai, Chyum laika kadun mi hpe bai hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 3, daw kaji 16 de 17 hpe hti na re. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga ai, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Marai langai ngai Karai Kasang a nawku htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai. Ndai gaw, hpang jahtum maga de yu du wa shaloi, Karai Kasang a nawku htingnu gaw da chyoi pra nga ai, da nanhte mung dai zawn rai nga myit dai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw gara hku masat ai ta nga jang e, chyoi pra ai ngu na masat ai re. Kadai a marang hta ta nga, Yesu Hkristu a marang hta re, anhte na hku anhte gaw gara hku n chyoi pra. Marang hta dai ni anhte Karai Kasang gaw chyoi pra ai ngu na masat. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam Karai Kasang a, mi sha tsun ai Karai Kasang a man hta kaja wa chyoi pra nga ai kun ngu hpe anhte jawm myit yu ga. Ga shaka dingsa gaw, hkinjawng ni a prat hta Karai Kasang a nsen hpe na lu ai shara langai mi nga. Dai gaw gara kaw ta yang, sum gaw, myen hku gaw te daw re. Jinghpaw Chyum laika hta gaw sum, Jinghpaw hku hta sum. Dai gaw dai sum hta hpa baw hpe na lu na ta yang, Karai Kasang a nsen hpe na lu. Dai gaw Israela amyu masha ni, shanhte wan na hkungga nawng ai aten hta, sum hta e ningkam masum nga, langai mi gaw shawa masha ni nga shara, langai mi gaw san seng ai shara, langai mi gaw san seng dik htum ai shara, chyoi pra ai shara nga na shara masum nga. Dai gaw dai kaw e Karai Kasang a nsen hpe na lu ai shara gaw gara kaw ta nga yang, chyoi pra san seng dik htum ai shara, sakse sumpu nga ai shara kaw sha, hpa baw hpe na lu, Karai Kasang a nsen hpe na lu ai. Dai gaw dai sakse sumpu nga ai chyoi pra dik htum ai shara gaw, kaning re hte galaw da ta yang e, ja hte galaw da shara, magri n kayau ai ja grai re. Dai gaw nang ndai shawng na ningkam kaw gaw hpa baw nga a ta nga jang e, magri kayau ai shara, magri hte galaw ai rai ni nga ai, ja hte galaw rai ni. Rai timung, Karai Kasang a sakse sumpu nga ai shara kaw gaw, ja hte sha galaw da ai, ja ajet, magri n kayau. Magri hte ja gaw n sam bung ai. Rai timung, ja ajet hte re ai kaw sha, Karai Kasang a nsen hpe na lu ai. Ngu mi gaw, hpa baw hpe tsun myit ta nga, chyoi pra san seng dik htum ai shara kaw Karai Kasang a nsen hpe na lu ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam Karai Kasang a nsen hpe na lu na matu, anhte a asak hkrung lam Karai Kasang a man hta hpa baw rai ga ta yang, chyoi pra ra ai, san seng ra ai. Yang gaw, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai aten hta, hpa baw e, garep kaw galun dat ai aten hta, nga sai hte hka pru wa ai, anhte yawng chye ai, chye chyu re, sai hte hka pru wa. Dai gaw sai gaw hpa baw di na matu da nga, sai gaw dai ni anhte a yubak mara matu, yubak mara hpe kashin ya na matu re sai. Dai gaw dai ni anhte yubak mara matu sai hte anhte hpe kashin la ngut sai. Rai timung, dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta e, shinggyim masha re majaw anhte hta e kalang rai gawng kya lam ni nga. I dai majaw dai gawng kya lam ni nga majaw hka ngu ai mungga hte rau dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shani shagu kashin na matu re ai, jasan jaseng na matu re. Dai majaw dai ni anhte hta hpa baw ra, Karai Kasang a mungga ngu ai shani shagu anhte a asak hkrun lam hta e hkam la na matu ra ai, hkam la na matu ra. Dai majaw anhte a myit ai lam ni, anhte a tsun ai lam ni, anhte a galaw ai lam ni, Karai Kasang a man hta e san seng ai lam hta du lu na matu, dai ni anhte a kata hta Madu rai nga ai Yesu Hkristu hpe shara jaw na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte jahten shagu hta e hpa baw di na, Karai Kasang hpe anhte aten jaw na, Karai Kasang hpe anhte si shang, Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau na, dai ni anhte asak hkrun lam hta dai mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte shara jaw na asak hkrung hkawm sa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra hta lani hte lani awng dang ai chyeju hpe hkam la lu na re ngu na e tsun mayu ai. Dai gaw, Chyum daw langai mi hta kaning nga tsun ai ta nga jang e, Chyum daw langai mi hpe anhte jawm madat hkam la yu ga. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 1 kaji 15 gaw ning nga tsun ai. Nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 1 kaji 15 gaw tsun da ai. Nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Anhte hpe shaga la ai Karai Kasang Yesu Hkristu gaw, hpa baw da chyoi pra nga ai hte maren, anhte a arawn alai shagu hta mung chyoi pra nga mu. Dai majaw dai ni anhte a arawn alai shagu chyoi pra wa lu na matu gaw, hpa baw ra nga ta nga yang, mi sha tsun sai, mungga re. Mungga ngu ai kadai ta, Yesu Hkristu hpe tsun ai sha re. Yawhan laika daw kaba 1 gaw yu shaloi, mungga ngu ai gaw Yesu re. Yesu ngu ai mung mungga hpe tsun ai sha. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam na hpa baw ra, mungga gaw shani shagu ra ai. Shani shagu ra, ahkying aten shagu dai ni anhte na mungga. Dai mungga hta anhte asak hkrung hkawm sa wa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai ni hte ni a baw rai, Karai Kasang a man hta chyoi pra ai asak hkrun lam hta anhte du wa lu na re. Dai majaw anhte na asak hkrun lam Karai Kasang a man hta chyoi pra ai san seng ai asak hkrun lam hte du wa lu yang, dai ni anhte hpa baw na, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe Karai Kasang a nsen ga dai ni anhte na lu wa jang, anhte gara hku asak hkrung ra na ngu hpe dai ni anhte chye wa na ra ai. Dai majaw shani shagu na ahkying asak hkrun lam na hpa baw rai ra na matu dang, Karai Kasang e, nang ngai na asak hkrun lam e nang sha up hkang ya rit. Dai grai ahkyak. Karai Kasang hpe up hkang shangun na matu i, dai ni grai ahkyak ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe shi up hkang mayu ai, anhte na asak hkrun lam mahkra hpe shi lit la mayu ai. Shi anhte hpe woi awn mayu ai, anhte hpe shi lakawn mayu ai. Anhte na asak hkrun lam hpe shi yawng mahkra shi sep si lit la mayu ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe n ap nawng hkraw ai. Karai Kasang e, nang chye ai gaw chyi mi sha rai nga law nga, nga ai zawn zawn rai na, dai ni anhte ni dai hku galaw chye ai. Dai majaw dai ni anhte madung da la na gaw Karai Kasang a mungga, Yesu Hkristu hpe re ai. Karai Kasang hpe nambat langai tawn da yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni yawng nambat langai shara hta sha re ai. Hpa majaw, yawng a ntsa hta e Karai Kasang nga ai, mungga ngu ai Yesu nga. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe nambat langai shara hta anhte tawn da jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra nambat langai hta sha re. Yawng dai ni anhte Karai Kasang hpe nambat langai shara hta tawn jang, dai ni anhte na asak hkrun lam na, Karai Kasang a man hta e chyoi pra ai san seng ai asak hkrun lam ni anhte du wa lu na re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta san seng taw a marang hta, dai ni anhte du ai shara shagu hta e chyeju byin, ahkying aten kadun mi hta mungga kadun mi hte rau ndaram mi yawng hkra hpe shadum jahprang let n-gun jaw dat ai hku rai sai, mungga hkam la na la nga ai yawng a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna jahprang let sharin achyin ya nga u ga, dai mungga kaw na chyeju hkum sumhpa hpe mung, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte matut na hkam la lu u ga, ngu na mungga hpe ndai gaw hpun dim sai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.